Үтүө күнүнэн эйэ акциан биэриини көрөҕүт. Биһиги бүгүн бааһынай хамсааһынын туһунан кэпсэтиэхпит, ыалдьыппыт Саха Республикатын бааһынай хаһаайыстыбаларын уонна тыа хаһаайыстыбатын кооперативтэрин ассоциациятын президенэ Александр Еремеевич Артемьев. Билигин Саха Республикатыгар хас бааһынай хаһаайыстыбата баарый уонна кинилэртэн төһөтө аккорга чилиэнинэн киирдэ? Усунуос олохтоммут кээмэйэ төһөнүй? Россия аккорун сүүрбэ тохсус сийиэһэ Саха сиригэр туһалаах туох быһаарыылары ылла? Онтон да атын ыйытыыларга эһиги Александр Артемьев хоруйдарын истиэххит. Биһи бүгүн маҥнай кэпсэтиибитин республика улуустардааҕы ассоциацияларын үлэтин хөргүтүүттэн хаҕалыахха туох үлэ-хамнас барда? Тетиө күнүнэн булуохтун убаастабыллаах Хака сирин дьоно-сэргэтэ, тыа дьоно республика тыатын хаһаайыстыбатынан дьарыгырар биһиги баар суох дьоммут. Табастан туран бу ахсынньы алта күнүгэр ааспыт сыллаахыттан Валерий Николаевич Ефремов биһиги бүгүн бочуоттаах президеммит сынньалаҥҥа барарынан хаҥа быыбар буолан миигин онно дьон итэҕэл биэрэн тураллар. Онтон латоттан элбэх тэрээһин үлэ баран бүгүн күн биһиги оттон барыта толору үлэлиир 15 оройуоҥҥа ассоциация тэриллэн турар. Урукку баар ассоциацияларга эмиэ сорохторго быыбар буолан, сорохтор үчүгэйдик үлэлиир олорооччулар эмиэ бааллар этэ. Уонна бүгүн күн холобура түөрт оройуоҥҥа эбии өссө ассоциация тэриллэрэ хаалан турар. Өймөкөөн, Уус Майа курдук оройуоннарга тэйиччи сытар. Онон биһиги ити Нерюнгри, Алдан оройуоннара эмиэ баар буолуоҕа. Уонна бүгүн күн Аккор чилиэнэ диэн биһи Российскай реестргэ киирбит сыл бүтүүтэ 1075 килээх буолаххына бүгүн 1300-тэн тахха киһи баар буолла. Онтон билигин испиэһэкпитигэр эмиэ эбии сверка оҥоро сылдьабыт. Ол аата көрөммүт, билэммит, дьоммут-сэргэбит сорох суох буолбут, сорох үллээн бүппүт бааһынайдар эмиэ бааллар. Ити иһигэр диэ. Ото ити уруккуттан мин истэн билэбин усунуоһу хомуйууга олус эрэйдээх булааччы дии. Ити боппуруос билигин хайдах быһаарылынар? Бу аккор тэрилтэ кырдьык общественнай тэрилтэ. Манна взнос өттү буолан добровольнай основа бериллэр көҥүл өттүнэн. Онон биһиги быйылгы сылгыттан киирэн бараммыт бэйэбит улахан хэбиэппит мунньаҕын ыытаммыт Взноспут кээмэйин быһан турабыт, ол курдук бааһынай хаһаайыстыба сылга биирдэ төрүүр взностара 2000 100 киһиэхэ дылы үлэһиттээх тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативтара 10 тыһыынчаны төлүүллэр уонна сүүстэн үөһэлэр 105 тыһыынчаны сылга биирдэ төлүүллэр. Ити усунуостан биэһэн бырыһыана бу оройуон ассоциациялары эппитим курдук 15 бүлүүн үлэлии олорор оройуоҥҥа бэйэлэрэ хаалар. Уонна бу взнос хомуйуута кырдьык кэккэ сылларга олус уустук ыараханнык барар. Онон дьон сэргэ ити боппуруоһу табатык өйдөөн бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьар дьон сокуон үктэнэн бу ассоциация үлэтэ хамнаһа таһаарыылаах буолуутугар бэйэбит сокуон өттүнэн көмүскэллээх буолуубутугар үлэлиир-хамсыыр гына дьону хамнастыыр араас тэрээһин боппуруостарбытыгар бу взнос туттуллар. Онон манна сөптөөх тугу токкуйу токкуйдааннар сөптөөх үлэни ыытыахтара диэн саныыбын. Ассоциация председателин бастан тутулуктаах мин бүгүн холобур аҕалыахпын баҕарабын Александра Николаевна Сапандина салайааччылаах Амма ассоциацията күн бүгүн 100% сыллааҕы взноһун барытын киллэрэн турар. Уонна Мария Михайловна Савина курдук эмиэ биһи уһун кэмҥэ үлэлээбит биир ытыктыыр убаастыыр салайааччыбыт эмиэ Чурапчы ассоциацията взноһун эмиэ хомуйан бүтэрэн эрэр. Онон Тамара Гаврильевна курдук Антонова, Екатерина Ивановна Стручкова курдук уһуннук үлэлээбит ассоциация председателлэригэр ыҥырыы курдук этэбин, холобур буолаҥҥыт саҥа үлэлээн эрэр оройуон сэбиэтин ассоциация председателлэригэр холобурда көрдөрүн диэн. Дьиҥ иһигэр ыллахха бааһынай хамаандата халыҥ буолла дии. Ити бары киирэллэри буоллар элбэх киһи буолла этэ буолла дии. Төһө бааһынай баары билин? Та билигин республика үрдүнэн түөрт тыһыынчаттан тахха хурукка бичикэ киирбит бааһынай бар. Онон мин эмиэ дьону хире харах аспаккабын просто бүгүн күн этиэхпин наада. Бу үлэлии олорор бааһынайдартан ааспыт 17 сыл түмүгүнэн 2400-тэн тахха киһи отчуотун туттарда. Итиннинээҕи 16 сыл түмүгүнэн 2900 киһи отчуоттаабыт. Онон Отчуотун сүлэтэ манна эмиэттэн хитэ барбатын сорох киһи баҕар кидик хабыллыбыт суох буолбут тэрилтэни хитэ учуот суоҕун эмиэ көрдөрөр. Итиннэ инники өттүгэр бу оройуон ассоциацията маҕан эппитим курдук үлэни хамнаһы ыыта сылдьаллар. Уонна биһиги республика Россия таһымыгар биир бастыҥ регион быһыытынан бэйэни саҥалааччы фермергэ уонна дьиэ кэргэн тыа хаһаайыстыбатын фермердэригэр эмиэ лидердэр быһыар сылдьабыт. Ол курдук аҥаардас бу кэккэ сылларга биһи 618 тугуллубут быйылгы сылы аахпакка туран начинающий фермердэр аахпакка туран уонна 175 дьиэ кэргэн семейнай животноводческай хаһаайыстыбанан эргимтэтигэр ыллыбыт салаатыгар. Уонна бүгүн көмө хаччыны Россия республика бюджетиттэн уонна бэйэбит өлүүбүтүн угаммыт уонна бүгүн биллэрии курдук этэр буоллахпына биһиги быйылгы сыл 81 гран ылбыт начинающайдарбыт межведомственнай хамыһыйаны правительство гена аһарда биһиги бу граннарбытын бу ааспыт нэдиэлэҕэ онон бу нэдиэлэҕэ дьаһал таххан илии баттаннаҕына Евгений Алексеевич Чекин илии баттаата даҕаны кэлэр нэдиэлэттэн бу начинающий фермердэр граннарын договордаһан ү хаччыны ыытыынан дьарыгыран барыахпыт диэн биллэрии курдук этиэхпин баҕарабын. Ити дьиэ кэргэн ферматын хайыннарыга быйыл көрүллүбэтэ диэн истибитим дии. Кырдьык да ити? Ити тыа хаһаайыстыба министерствотын быһаарыытынан бу биир көрүҥҥэ угуохха диэн үп хаччы кырымчыгынан вопростан иннин тахсан турар вопрос. Онон мин санаабар бу ити эппитим курдук аҕыһын тантахха киһи ылбыт граныгар угулунна дьиэ кэргэн бу өттүгэр халаатыгар үп-харчы угуллубакка быйыл бу куонкурус бүгүҥҥү күҥҥэттэн буолар кыаҕа суох эбии түөрөттөн баҕар үп-харчы көһүннэҕинэ диэххэ дуу гынан баран олус уустук боппуруос бүгүн ити көрүҥ быйыл оонньоммот диэн этиэхпин баҕарабын. Итинник боппуруостары быһаарыыга эһигини кыттыһыннараллар да ассоциацияны улахан тэриллии буолла. Оттон мин бүгүн уопсай политика быһыытынан этэр буоллахпына биһиги бүгүн уратыбыт диэн бу республика салалтатын ол иһигэр бэйэбит тутаах сири министерствоттан хаасы министерствотын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлии олоробут. Биир санаанан биир токкуйунан ол курдук холобура биһи бу ассоциация президенин быһыытынан республика тыатын хаачыстыбатын министерствотын общественнай сэбиэтигэр Баһылай Михайловичтыын биһиккиэн чилиэннэрбит. Аны таһынан билигин бу тыа хаһаайыстыба министерствотын кэллиэгэтин чилиэнинэн быһыытынан миэхэ эмиэ бу саҥа кэлбит министрбит Александр Павлович Атлахов этии киллэрэн онно эмиэ сөбүлэммин биэрэн олоробун. Онон ити көрдөрөр биһи бүгүн ыкса сибээстээхтик үлэлиирбитин уонна ханнык баҕарар бу министерство тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр бүгүн биһиги миигинэн сирэйдээн бүтүн бу бааһына хаһаайыстыбатын ассоциацията толору биир санаанан үлэлии олорор. Александр конкурс хамыыһыйатыгар эмиэ бааргын быһалаахпыт. Конкурс хамыыһыйатыгар мин хоҕутаҕары буотахпын да биһиги бэйэм эмиэ баарбын. Ону таһынан эмиэ биһигиттэн өссө бу аккор чилиэнэ түөрт киһи бар. Онон сөптөөх биһи өйдөһүүнү да өйөбүлү да ыла олоробут диэн бүгүн этиэхпин баҕарабын. Аккор чилиэнинэн киири туох ордуктааҕый? Атын бааһынай хаһаайыстыбалар. Аккор чилиэнинэн киири буолла биһи холобура быйылгы сылга киирэн бараммыт аҥардас бу олох дьоммут маан эппитин курдук сокуон өттүнэн көмүскэллээх буолуура. Үгүс киһибит бүгүн биир даҕаны киһи почти профсоюһа суох. Үгүс киһи баһыйар өттүбүт. Ол аата биһиги бүгүн бу сокуон өттүнэн көмүскэллээх буолуутугар олох ыбыраас олоробут. Ити сылтан биһи бүгүн тыа хаһаайыстыбатын АПК профсоюһун председателэ биһиги эмиэ бэккэ билэр киһибит Борис Ануфриевич Николаевтыын соглашение баттаһаммыт бу олох бастакы таһаалаатахха санаторно-курортнай эмтэнииттэн бүлүтүөн боппуруостарыгар даже бу дьону поощрениеҕа профсоюһу биирдэ наҕараада ааспат уонна бэйэбит сокуон өттүнэн дьоммутун көмүскүүр сылтан бу профсоюһу кытта соглашениелаахпыт уонна быйылгы киирэн бу аккорд иһинэн ГБУ бар Зоя Афанасьевна Седалищева халайар фонд развития предпринимательства диэн маны кытта эмиэ соглашениеламмыт бу биһиги малый бизнеска эмиэ сыһыаннаах дьоммут бааһынайдар ол дьон бүгүн ылбыт техникаларын оборудованиеларын возмещениетыгар эмиэ биһиги толору бырааптаахпыт диэхпин наада возмещениелар уоннаттан бу ассоциация бүгүн хаамый киэн туттар туохпут бүтүн Россията оккур нөҥүө Росагролизинг соглашениетыгар льготная техника диэн кэлэр. Маннаттан хотя бүгүн күн хорох өттүгэр иэстээх күүстээх буламмыт балаһыанньа ол төлөһүтүрүлэ бара турар урут ылбыттарга. Ол тон төлөрүйдэхпитинэ бу биһиги бу льготная программа киирэммит дьоммут эмиэ техника оборудование ылан даже сүөһү ылыахтарын сөп. Бэттэ бит. Онтон ити отчуот төһө да иһитэтэ уоҕан иһин бааһынайдар төһө оҥорон таһырыттан төһөтүн ылалларый бүгүн күҥҥэ? Ото бүгүн биһиги республика үрдүнэн ылан көрөр буоллахпытына ынах сүөһү бүттүүн ахсааната 109 бырыһыана бүгүн бааһына хаалсылар бар. Ол иһиттэн 30 сыла 2 десятый бырыһыана бу ыанар ынах бүгүн бааһына хаалсылар турар. Уонна биһигиттэн бу сылгы уопсай ахсаанынан 42 сыл 2 бырыһыана бүгүн туохха баар, сибинньэ 18 аҥар бырыһыана бүгүн бааны хаайыстыбаларга баар. Онтон бу холобура маны ааҕан туран өссө ити улахан кооперативтарбытын ааҕар буоллахпытына үгүс баай өрүттүн биһиги ылабыт, особенно сир үлэтин оҕуруот хортуоппуй курдук көрүҥнэргэ, ынах сүөһүгэ биһигиттэн биир республика бүгүн табаары оҥорооччулар халыҥ армиялара аккор чилиэннэрэ ассоциациялар буолаллар диэн этиэхпин наада. Этиэн бу үлэлии киириэххиттэн ыла кооперативтэри бэйэҕит күүскэ тартыгы быһалахты. Үлэ уопсай политика да быһыытынан барар. Урут бааһына хаастыба диэн бу олох эмиэ туспа маннык көрүү мин бу манна киирэммин арахсыы баар курдук этэ атын арахсыы диэбэппин просто бэйэлэрэ маннык клуб по интересам курдук диэбиккэ бааһынайдар бэйэлэригэр сылдьыбыттара улахан кооперативтэрин буллаҕына холобура аҥардас производственнай буолбатах потребительскай кооперативтэр уонна биһиэхэ олох уникальнай туох баар опыт холобура ити саха агропродукт ылан көрөр буоллахпына иккис уровеннаах кооператив бу бүгүн Россияҕа олох аҕыйах ахсааннаах биир сөптөөх системаны оҥоро олорор дьон кэлэн даже үөрэниэн сөптөөх кооперативы буоларын баҕарабын бу Көнсөкүн Дьөгүрүс Тимофеев салайар Саха агропродуга манныттан бу биһиги бүгүн Саха сиригэр баар бастыҥ переработка тэрилтэбит барыта бааллар бу тэрилтэлэр бүгүн алтуон бырыһыннары бары аккор чилиэнэ буоллулар уоннаттан улахан кооперативтэртэн холобура Крестээх кооперативэ Мындаҕайы кооперативэ Тумул хаһаайыстыбата Победа Аммыр үйэнтэн бу Илгэ Болугур Лукин аатынан хаһаайыстыба курдук улахан хаһаайыстыба бүгүн аккор чилиэннэрэ Өлүөхүмэ өттүн ылар буоллахпына Хаҕынньахтаах курдук улахан хаһаайыстыба Алекма агропродукт курдук хортуоппуйунан эмиэ дьарыктанар улахан кооператив бүгүн биһи чилиэннэрбит буолаллар. Отурутаата эһиги Россия куоран хүйбэ тохсус сиэһэр баран кэлиэт. Итиннэ туох кэрэхсэбиллээх быһаарыылары ылынна хийэс? Быйыл хүйбэ тохсус сиэспит туох оҕустук буолла икки төгүл көһөн үһүс төгүлэр ыам ыйар түбэһэн хаалла. Онон кэлиигэ барыыга кэккэ тэрээһин боппуруостарга ыарахаттар үөскэттэ. Биһиэхэ эрэ буолбатах элбэх региоҥҥа. Онтон ыраах сытарбытынан билиэппит сыанатынан ырааҕынан кэлэргэ барарга ороскуоттааҕынан биһиэхэ эрэ, конечно, туохпут уустук оҕус ол гынан баран мин санаабар сөптөөхтүк дьаһанаммын бу уопсайа Петр Николаевич Алексеевтан Александр Павлович Атлаһапта хаҕалаан барыта 18 киһи буоламмыт бу съезкэ кыттан кэллибит 130 съезкэ бу съезд отто сүрүн тугунан үс секциянан сүөһү итиитигэр растениеводство вопростарыгар уонна бу комплексное развитие сельских территорий курдук үс улахан остуол буолла уонна дьахтар хамсааһынын отчуоттуур быыбарный конференцията буолан манна биһиги регионтан Зарема Романовна Бочкарева уонна ким Мария Михайловна Савина кыттан ыллылар. Уонна ала бары секцияны кыттаммыт өттө кэпсэтии буолла. Манна олох бириэмэ ыгымынан диэхэ тиэхэ наада. Олус улахан уустук кэпсэтии туохха буолла. Биэс бырыһыаннаах льготный кредит былырыҥҥаттан быһа ааспыт сылга биһи регион Оҕотох Нам оройуонун биһиги Аккор чилиэнэ Эрэл кооператив ылан турар. Быйылгы ыһыргыттан манна балаһыанньа бу министерство үлэни Татьяна Матвеевна Осипова салайар хамыйатын үлэтин бэлиэтиэхпин наада. Билигин күн биһиги дьоммут ахсааннара биллэн иһэр. Өссө да ылыахпа кыахтаах дьоннор испииһэккэ тураллар. Онон уочаракка онон быйылгы ыһылга республика бэйэтин объемун ылыа дии саныыбын. Уонна көрүүчү сыаната үрдээбитинэн көрүүчү сыанатын субсидиялыырга чэпчэтэргэ улахан сытыы этиилэр оҥоһуллар. Сир уот баай дуол боппуруоһар элбэх этиллэр, өрүү этиллэр. Хокон бүттүгэр биһи өттүбүтүгэр кэдик элбэх итаҕас быһаҕас баар. Бары региоҥҥа Россия үрдүнэн уонна кэккэ регионнарга мин маҕан тыйыппытын курдук хайдах үлэлии олораат былааһы кытта министерство кытта диэбиппин бүгүн биһиэхэ холобура эрэ барар буоллаҕына үгүс региоҥҥа олус улахан хайдыһыы баар утары туруу ол туһунан элбэх киһи этинэн анааларын аһаҕастык этэр дьоннор бааһынайдар диэн бу аккор чилиэттэрэ уонна биир эмиэ сытыы боппуруоһунан буолла бу бүгүн күн регионнарга баар бу консультационно-методологическай центрдары аккорга биэриэххэ диэн олус улахан сытыы этилиннэ. Онон инники өттүгэр бу съезд резолюциятыгар киирэн туох баһары буоларын мин этэр кыам суох. Бу съезд үлэтигэр кыттыыны ыллар съезд үлэтэ таһымын көрдөрөр бу Госдума аграрный комитет председателя Кашин бэйэтинэн кыттыыны ылла. Маны таһынан барыта хэттэ Государственная Дума депутаттара уонна биһиги Аккорбут президена Государственная Дума эмиэ аграрный комитет председателя Владимир Николаевич Плотников уонна тыа хаһаайыстыба министерствотын министрин бастакы холбуйааччы Хотугуп Жамбулат Хизирович уонна Иван Вячеславович Лебедев диэн министр холбуйааччы статс-секретарь уонна бары министерство департаменнарын халайааччылара биһи тыа хаһаайыстыба министерствотын уонна Россельхозбаан МСП корпорация курдук тэрилтэ Росагролизинг курдук элбэх тэрилтэ манна кэлэн кыттыыны ылыта бу съезд үгүс боппуруоһун быһаарыга олус элбэх көмөнү оҥордо диэхпин наада. Оччо инникитин бу кыһалҕалар быһаарылаллара киһи эрэниэн сөп буолла дии. Оттон биһиги туох диэхпин наада. Съезд сылай буолар. Оннук үгэстээх бу аккур съеһэ. 190 съезд буолла. Эһиил кыдьык этэгил суолталаах 30 юбилейный съезд буолар. Онон бу съездтэн съездка баран иһэр вопрос хайан да үгүс үттэ быһаарыллар. Ол гынан баран били кыдьаҕастарбыт Владимир Федорович Башмашников урукку бастакы президеммит эппитигэр орох маннык 109 сыл устата быһаарыллыбатах вопрос эмиэ баар. Онон хаһан баарартан этэгил олоххо туруорсууга ханнык эрэ түгэҥҥэ бэйэ тугун дакаастааһыҥҥа уонна возможно даже охуһууга да диэххэ сөп туохтаххар онон бааһынайдар уопсайынан бу туспа Россия үрдүнэн этэр буоллахпына олус аһаҕастык олус хорсуннук санааларын туруорсар дьон ону мин көрөн истэр да этим билэр да этим уонна бу ырыа көрөммүн итэҕэйдим уонна ити боппуруоһу кэлэн элбэҕи быһааттаран барбыт киһи үгүс элбэх. То бу кэмҥэ тоҕоһуннар ити Россия тыатын хаһаайыстыбатын министрэ уларыйан хаалла. Итиннэ киһи туох уларыйыыны күтүнэбий? Так, это биһиги олох мин боростуойдук оттон этэр буоллахпына бэйэм санаам, тус бэйэм санаам. Оттон Алексей Васильевич Гордеев бу бүгүн Россия правительствотын председателин холбуйааччынан кэлбитэ, тыа хаһаайыстыбатын кураторы буолбута. Бу биһиги региоҥҥа олус улахан табыгастаах. Манан мин тоҕоолоон билиити буллахпына бу Егор Афанасьевич Борисов правительствоны халайа олорон бу Алексей Васильевичтан олус айымньылаахтык үлэлээбиттэр уонна бэйэбит эмиэ биир билэр киһибит Аял Иванович Степанов министр эрдэҕинэ Өлүөх Өймөкөөн оройуонугар биһи бары тумус туттар бу биһиги оккуорбут чилиэнэ Николай Тимофеевич Винокуровка кэлэн бу история бүгүн этиэхпин наада хака кылгытыр бастаан өйөбүлү биэрбит киһи Алексей Васильевич Гордеев. Онон биһиги оттон регион хака сирэ кинини кытта олус айымньылаахтык үлэлээбитин бэлиэтиибит. Оттон хаҥа кэлбит министр Табарыс Патрушев оттон бу Россельхозбаан эйгэтиттэн кэллэ, эдэр киһи. Тугунан олох эдэр диэхпин түрдүннээх киһи диэн олох хиппи-хоппу киһи. Онон араас кэпсээн бар, мин санаабар бу хаҥалыы хаҥа сүүрээни көрүҥү киллэриэххэ диэхпин баҕарабын. Оннуттан олох баҕа санаам диэн министерство бүгүн Саха Республиката олус ыкса сибээһэ Петр Николаевич салалтатынан бу олохтон турар. Ону дьон-сэргэ бу министерство иһэр хоччу уларыйбата буоллар диэн баҕалаахпын. Онон үлэлии турар система баар буоларыгар баҕарабын. Банкир киһи кэлбит кирэдииттээһин ити кыһалҕатын хамнатыан сөп буолуо. Особенно бу үбүлээһин вопростара диэххэ надо. Даже Россия государственный бюджетиттен бу льготный кредит курдук ити туруорса вопростар быт араас чэпчэтиилээх кредиттэр, араас инвест кредиттэр ылыыга туруорсууга бу банковскай эйгэттэн кэлбит киһиттэн хаҥа хүүрээни киллэриэҕэ уонна ол хүүрээн барыта тыа хаһаайыстыбатын дьонун-сэргэтин кыһалҕатын быһаарыыга уонна үлэ-хамнаска тупсаҕай буолуо диэн эрэнэбит. Александр Ильич, бу сотору кэминэн эмиэ эн улахан түмсүүгэ барааһы диэн кыратык билиһиннэрэр. Оттон бу ый 28 31 күннэригэр Москва куоракка бу сэттис аан дойдутааҕы туох фермердэр тэрилтэлэрин конгреһа буолар. Бу улахан аан Россия таһымыгар аан бастаан ыытыллар. Бу конгресска буоллаҕына хастаабар киирэллэр бүгүн биэһин дойду киирэр. Уонна биһиги бу Россия аккордун ааҕан туран 75 аан дойдутааҕы ассоциация тэрилтэ биһиинэн баар. Уонна манна 600 делегат кыттыылар. Оттон биһи регионтан бу тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Павлович Атласов, мен уонна бу тыа сирин дьахталларын хамсааһынынан халайааччыта Галина Романовна Башкурева уонна бу хамсааһын кубататынан өссө икки кубаталаахпыт Анастасия Васильевна Кырбасова барыахтара. Бу түөрт киһи буолан барабыт. Онон кэккэ хаҥа хонун кэпсэтии буолуо диэн бигэрэллээхпин. Чэ күндү тыа дьоно, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ биһиги бүгүн бааһынай буолуохха, улахан кооператив чилиэнэ буолуохха. Өйбүт-санаабыт барыта биир санаанан буоллун. Бүгүн республика хаалтата гитар, тыаҕааса мессибитэ гитар үлэтигэр хамнаһыр бары активно кыттыахайын. Онон мин халаан уутун ходула үгүс оройуоҥҥа олус уустук ыарахан боппуруоһу киллэрдэ. Онон бу былаан толоруутугар, индикатор толоруутугар кэккэ ыарахаттар бааллар. Онон тугу да аахсыбакка үлэлээн хамсан бэйэбит этэгилли кылааппытын киллэринэн былааннаммыт былааммыт толору баҕарабын. Онон барыгытыгар баҕарабын бу быйылгы хайын биһиэхэ өлгөм үүнүүлээх, таһаарыылаах үчүгэй үлэлээх хайын буоллун диэн уонна хайан даҕаны бу биһиги ассоциация үлэбит хамнаспыт инники диэки өссө тупса турарыгар баҕарабын уонна барыгытыгар бу аккорд чилиэннэригэр айымньылаах этиилээх үлэни баҕаран тураммын эһиги үлэҕитин хамнаскытын биһиги кэтээн көрөбүт уонна эһигиттэн элбэҕи кэтээбит. Александр бүгүн биһа кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал уонна бу Туймаада хампаанньа үлэҕэр даҕаны уонна бааны хамсааһыныгар үлэҕэр өссө улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиги акциан биэриини көрдүгүт, аныгыскы көрсүөххэ диэри.